Tuzing caan ah Pathian biathiang ruahṭi awkah Baibal kai thimmi hmun thum ah a si i pakhat hnu pakhat in ka van rel lai. A pakhatnak ah rel ka duhmi cu Isaiah dal 40 caang thum in caang nga kha a si lai. Ka van rel colh ko lai. Isaiah dal 40 caang thum in caang nga. Aw pakhat nih Bawipa caah ramcar chungah lam pakhat sial u. Kan Pathian caah thetse ram i lam cu sial u. Horkuang vialte cu chilh an si lai i tlang vialte cu chimh an si lai. Tlang cu hmunrawn ah an cang lai i a bingbomi hmun cu rawn didiai in an um lai. Cun Bawipa sunparnak cu a lang lai i mi vialte nih an hmuh lai. Hi biakamnak cu Bawipa hrimhrim nih a tuahmi a si, a ti. A pahnihnak ah rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hnih caang riat in caang 16 chung kha ka duhnak zawnte te ka van rel lai. Luka thawngṭha dal hnih caang riat in caang 16. Ka rel colh lai. Cuka hrawngah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun vancungmi hna cu annih sinin vancung in an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha, Bethlehem khua ah cun va kal u sih law Bawipa nih a kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih, an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. A donghnak ah a pathumnak ah rel ka duhmi cu Johan Thawngṭha dal khat caang 14nak a si lai. Johan Thawngṭha dal khat caang 14. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i a vel i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. A biathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, a thlummi December Christmas ni le caan kan van naih cuahmah lio caan ah tuzing caan ah hin Zion Tipil Khrihfabu Biakinn thiang in Christmas thawngṭha i hrawmṭinak caanṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i hi bantukin a sunglawimi caanṭha a ka petu Zion Tipil Khrihfabu rianṭuantu hna le Zion Tipil Khrihfabu member dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei ko. Tuzing caan ah thawngṭha i hrawmmi vialte nan cungah Christmas lawmhnak, daihnak a thar in um ko seh tiah Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kum fatin a thlummi December Christmas caan kan hung phanh ahcun Khrihfa mi lawng si loin vawleicung miphun dihlak an i lawm cio hna i lunglawmhnak in an hmanmi caan a si. A hleikhun in kan Lairam khua caan le Christmas hi ai tlak ai rem khun hlah maw ti hi ka thinlung ah ka ruat tawn. Zeicahtiah lothlo le cinthlak rian a ṭuanmi hna nih kumvoi theipar an hmuh caan a si. Minung kan dam bik lio caan a si tawn. Fingtlang thingram pangpar an i dawh bik lio caan a si. Van a thiang, khua a piang i thinlung mithmai a panh bik lio caan zong a si fawn. Khualtlawn umkal a nuamh bik lio caan zong a si fawn. Sihmanhsehlaw nikum, tukum kan Christmas caan cu rai le ral karlak ah kan um lio caan a si caah voidang tawn kum dang tawn i kan hmanmi Christmas lawmhnak caan he cun ai lo hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thawngthanhtu hna nih thawng an kan thanh lengmang bantukin lenglang lawmhnak, lenglang Christmas lawmhnak inn kan hman khawh lo hmanh ah thinlung chung inn chunglei lunglawmhnak Christmas chunglei in Khrih he i pehtlaihnak Pathian he i pehtlaihnak Christmas lawmhnak in tukum caan zong hi kan hman hi a biapi ngaingai tiah ka ruah. Cucaah vawleipi huap in kan chim ahcun hlaphuahtu nih vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum vawlei bawi a si lai a timi khi Christmas caan ahcun a tling taktak. Bawi Jesuh chuah le rat caan cu vawleipi hi ai lawm taktak. Vancungmi, tukhal hna, mifim hna zong an i lawm cio hna. Cucu zei ruangah dah a si ti ahcun naute Jesuh cu remnak le daihnak bawi a si caah a si. Cu Bawi Jesuh Khrih chuah lainak kong cu profet Isaiah nih a hlankan kum 700 BC 700 hrawngah hitihin a rak chim chung cang. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai, amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, daihnak bawi a si lai, a ti. Cu pinah cun a ti Isaiah nih chim rihmi cu aw pakhat nih Bawipa caah ramcar chungah lam pakhat sial u, kan Pathian caah tisaram i lam cu sial u. Horkuang vialte cu chilh an si lai i tlang vialte cu chimh an si lai. Tlang cu hmunrawn ah an cang lai i a bingbomi hmun cu rawn didiai in an um lai. Cun Bawipa sunparnak cu a lang lai i mi vialte nih an hmuh lai, a ti. Dawtmi u le nau hna, Isaiah nih biapi khun in langhter a duhmi cu naute Jesuh vancung in hi vawlei i a ratnak dingah hin lam nan sial a herh ti hi a si. Zeicahtiah cun lam cu minung pakhat le pakhat, khuakhat le khuakhat, peng khat le ram khat, miphun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak le ṭhanchonak ah a biapi bikmi a si bantukin Pathian le minung i pehtlaihnak zongah a rak biapi tuk hringhran. Cucaah cun Bawi Jesuh zong nih lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si tiah a timi kha a si. Vawlei pumsa nunnak le ṭhanchonak hmanh ah cutluk in lam cu a biapit a si ahcun Bawi Jesuh Khrih ratnak ding caah minung le Pathian i hmuh tonnak ding caah zeitluk in dah lam cu a biapit chinchin lai ti cu cu nih cun fiang tein a langhter. Cucaah Isaiah nih Bawipa ratnak caah lam sial u tiah a tinak hi si dawh a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Isaiah nih sialter a kan duhmi lam hi mithmuhmi lam, JCB in, setci in, ṭheng nganpipi in cawhmi lam phun cu a si lo. Zei bantuk lam dah a si ti ahcun thinlung put lam a si. Nun ziadawh lam a si. Chilhter a kan duhmi horkuang hi Jesuh he a kan hlattertu ruahnak le tuahsernak hna an si. Chimhter a kan duhmi tlangsang hna cu Jesuh hmuh khawhnak a kan phentu pumsa duhnak, zudin sa-einak, duhfahnak, hakkauhnak, nahchuahnak, nekneihnak, sualnak a phunphun hna hi an si. Cucaah hlaphuahtu nih nan lung vialte remh cio tuah u a ti bantukin tukum Christmas caan ah hin ai ngerhnguaimi le a kerkawimi thinlung vialte remh bu le nun ziadawh in Bawipa caah lam sialtu si cio hna u sih ti hi a dotkhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a dot hnihnak ah chim ka duhmi cu vancungmi nih tuukhal hna sinah an phuanmi Christmas thawngṭha kong hi a si. Profet Isaiah nih a chuak a chuahnak ding kong a rak chim chungmi naute Jesuh cu kum 700 hnu ah ngaknu thiang Mary chungin a hung chuak. Vancungmi nih tuukhal hna sinah thawng an rak thanh hna. Cucaah Christmas thawngthanhnak, Christmas thawngṭha thanh hmasa bikmi hna cu tuukhal pawl an si. Zeiruangah dah tuukhal pawl sin theng ah hin Christmas thawngṭha i thanh a si? A ruang a um. Judah mi hna nih hlanlio pi in David pennak a dirh ṭhantu ding Messiah siangpahrang pakhat a chuak te lai tiah an rak i ruahchan peng. Messiah chuah lainak cu an hngak peng. A bikin sifak retheimi le tukhal pawl nih Messiah chuah lainak an i ngaih khun. Pakhat le pakhat Messiah chuah lainak ruahchannak tha in thazaang an i pe tawn hna. Voikhat cu khuasik zan ah an turun zoh pah in meiphu an to i cu lio ah cun Messiah ratnak ding kong an i ceih len lio ah vancungmi nih nan thinphang hlah u, nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu, tiah tukhal hna sinah Bawi Jesuh naute Jesuh chuahnak Christmas thawngṭha kha an rak thanh hna. Dawtmi nu le pa u le nau hna, zeitluk lunglawmhnak thawngṭha dah a si. Phundang in chim ahcun Christmas thawngṭha hi dothlennak thawngṭha a si. Zeicahtiah vawleicung sifak retheimi vialte le ṭemṭawnmi vialte hna aiawh in tukhal hna sinah an phuan hi a si. Keimah, keimah ai timi siangpahrang hna, mirum hna, ka fim ai timi hna, vawlei bawi hna sinah Christmas thawngṭha hi phuan hmasat a si lo. Vawleicung sifak, rethei, harsa, ṭemṭawnmi vialte hna aiawh in tukhalmi hna sinah phuanmi Christmas thawngṭha a si i cu Christmas thawngṭha nih tukhal hna sinah a langhtermi cu a pakhatnak nan thinphang hlah u ti a si. A pahnihnak nan ca i thawngṭha a si ti a si. Pathumnak cu thawngṭha cu mi vialte caah a si ti hi a si. A palinak cu tuzan hrimhrim ah atu bak ah hin nan khamhtu Khrih cu a chuak cang timi thawngṭha kha an thanhmi hna a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cu thawngṭha cu tu kum caan zongah kannih vialte sinah nangmah le keimah sin zongah a thar in phuan, a thar in thanh kan si ve cang ti zong hi van langhter ka van duh ṭhan. A dot thumnak ah chim ka duhmi cu tukum Christmas caan ah hin naute Jesuh Khrih hi mithmuh kuttongh in hmu tong ve hna u sih ti hi chim ka duh. Tukhal hna cu vancungmi hna sin an kir ah Bethlehem ah cun va vancungmi hna an kir tikah Bethlehem ah cun va kal u silaw Bawipa nih a kan chimhmi cu va zoh tuah u sih an i ti. Cucaah khulrang in Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a ih ko kha an va hmu tiah Luka thawngṭha nih Baibal nih a kan chimhmi kha a si. Hi nih a langhtermi cu Christmas thawngṭha hi hna theihnak lawng in a dongmi thawngṭha si loin mithmuh kuttongh in nunnak le tuahsernak ah a lang dingmi thawngṭha a si ti hi a si. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, thlacamnak in siseh, pumhkhawmhnak Pathian thangṭhatnak leikap in siseh, rianṭuannak cawlcanghnak in siseh, naute Jesuh cu tukum Christmas caan ah hin a thar in kan nunnak taktak in a hmu a tongmi, a va hmumi si ve hna u sih. Tukhal hna nih cipkhap lo tein Naute Jesuh a chuak cang ti thawngṭha an theih le cangka vancungmi hna nih an chim i an kirtak hna cangka in Bethlehem lei ah an kal i naute Jesuh cu an mit hrimhrim in an va hmuh i an va ton bantukin tukum Christmas caan ah hin kannih vialte zong naute Jesuh hi nunnak taktak in a hmumi a tongmi zumtu si hna u sih ti hi a dot thumnak ah sawm kan duh hna. A dot linak le a donghnak ah chim ka duhmi cu a chuah kan lawmhmi naute Jesuh hi kan sinah khua i sakpi hna u sih. Kan sinah khua i sakpi hna u sih ti hi chim ka duh. Johan Thawngṭha dal khat caang 14 ah kan rel bantuk in bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa a ti. Naute Jesuh vancung in vawlei ah a rat hi kan lakah khua rung sak awkah a si. Naute Jesuh vancung in vawlei ah a rat hi pangpar ngai in a rami a si lo. Kan nun hrawmpi awkah, kan sin i khua sak awkah a rami a si ti hi kan hngalh a biapi ngaingai tiah ka ruah. Lai holh ah thawngpang kan i hal tikah zeitindah khua nan sak ti nih cun thil vialte a huap dih. Coka tappi lungthu thaithawh zanriah kan zawt kan dam kan nun kan khuasak zeizong te a huap i a tlaih i hi bia hi ka duh ngaingaimi bia a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan chim cia bantukin nihin ni kan Lairam, kan Kawlram, a bikin kan Lairam kan dirhmun hi kum dang Christmas caan he ai lo hrimhrim lo. COVID-19 pulrai nih a kan den ciammam i mi tampi nunnak a liam i Pathian rianṭuantu pastor le evangelist lawngte hmanh kanmah Laimi Chinmi chungin minung zareng lopi nih nunnak an kan liamtak. Zeitluk in dah ngaihchiat awk a si? Zeitluk lungfak dah a si? Cu nakin a fak chinchinmi cu kan ram uknak le ralhrang nih ningcang loin nawlneihnak chuhnak le laknak ruangah nihin ah cun kan rampi khuaci mui in kan um lio caan a si. Kan duh zong duh lo zongah kan ram ah ralzam dirhmun zong in kan dir hna i atu keimah zong hi September ni 19 in Thantlang khuapi chuahtak a si caah ka duh zong duh lo zongah chuah lo awk ṭhalo dirhmun ah ka phak ve caah Thantlang in Halkha ah ralzam dirhmun in ka um ve lio caan a si. Thantlang peng ah ralzam thong 12 reng lo atu hi ram tiral ah ti chungah khua kip ah i ṭhek in kan um lio caan a si. Kan Lairam ah kan Lairam chungah ralzam IDP thong 40 reng lo cuticun har tuar in kan um lio caan a si. Kan ram dothlennak caah kan fa kan nau le minung tampi nih nunnak an pek i tantakmi innchungkhur khar ram le miphun ngaihchia lungkuai lungfak in khuacimui in kan um lio caan a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a fahnak lei kap in ruah ahcun mitthli a tla. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih hi lio caan ah kan mitthli lio tlak lio caan ah kan lungkuai lio caan ah kan philh lo dingmi cu a chuah kan lawmhmi kan don tawnmi naute Jesuh hi kan sinah khua a sami Jesuh a si. Kan sinah a kan umpitu, kan nun a kan hrawmpitu, ralzam kan si lio zongah a kan zampitu, rai in kan zawt kan fah cuahmah lio zongah a kan umpi i damnak a kan pe khotu naute Jesuh Messiah a si ti hi tuchun caan ah kan ruah, kan theih, kan hngalh hi a biapi ngaingai tiah ka ruah. Mathai thawngṭha chungah kan zoh ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih naute Bethlehem cawrawl einak kuang chung i a rak chuah lio ah khan Herod siangpahrang nih kha a chuah a theih ahcun a thah ding kha a si caah Pathian nih vancungmi hmang in Joseph mang ah bia a chim i kha naute kha Izipt ram ah zampi cu lo ahcun a caah harnak a phan lai tiah a ti i cucaah cun Mary le Joseph nih naute Jesuh hi Bethlehem in Izipt ram ah an rak zampi. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih naute Jesuh zong hi ralzam a rak si ve. Cucaah nihin ah Laimi tampi nih kan tuarmi ralzam, kan ralzamnak hi nihin ah a chuah kan lawmhmi, kan donmi naute Jesuh nih a luanciami kum thong hnih ah kan caah a rak tuar cangmi a si. Cucaah cun nihin ralzam dirhmun i kan dir lio zongah hin naute Jesuh nih a kan tuarpi ve ko, kan sinah khua a kan sakpi ve ko ti hi kan philh lo ding a si. Isaiah dal 50 le dal 3 ah cun a inmi dantatnak in luatnak kan hmuh a timi kha kan caah naute Jesuh nih zeizong te hi kan tuar hnga ding a kan tuarpi. An tuknak vual in damnak kan hmuh. A inmi dantatnak in luatnak kan hmuh. A timi kha nihin ah COVID zawtnak rai in a zaw cuahmahmi hna kan si zongah ralzam dirhmun in a ummi hna kan si zongah uknak ṭhalo tangah thinlung ṭemṭawn ngai in a ummi kan si zongah uknak ṭhalo ruangah thong chungah ṭemṭawn in thongtla dirhmun i a um liomi kan si zongah naute Jesuh a chuah kan lawmhmi le kan donmi hi kan sinah khua a sami naute a si. Kan kharnak a kan tuarpitu a si. Kan zawtnak a kan damtertu a si. Kan zawtnak a kan tuarpitu a si. Kan ngaihchiatnak, kan mithlak thlitlaknak a kan tuarpitu le a kan hnemtu a si. Kan sinah khua a sami a si ti hi philh hlah usih law. Cu naute Jesuh cu kan sin i khua a sak duh venak ding ahcun kannih zumtu hna zong nih kanmah lei kap ah thinlung innka ong in naute Jesuh duhning in nunzia a thiammi, lam sialzia a thiammi zumtu si hna u sih ti hi sawm kan duh hna. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu tukum Christmas caan ah hin kum dang bantuk in lenglang in nuamhnak, saihnak, i lawmhnak tuah kho in hmang kho hmanh hlah u sih law thinlung chung in naute Jesuh hi he a tak in kan i ton khawhnak hnga ding caah Bawipa ratnak caah lamsialtu si hna u sih. Nihin tuzan hrimhrim ah hin naute Jesuh cu kan chungah chuahter in cu naute Jesuh cu mithmuh kuttong in a tongmi a hmumi si hna u sih. Cu naute Jesuh a chuah kan lawmhmi le kan donmi cu kan sinah khual bantukin chikkhat a ra i a kal ṭhanmi naute Jesuh si loin kan sinah a zungzal in khua a sa i kan nun a kan hrawmpitu a nun kan hrawm vemi naute Jesuh si hram ko seh ti hi tuchun tuzing caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Thawngṭha a thei a ngaimi vialte nan dihlak Pathian nih Christmas lawmhnak, daihnak, thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Amen.